Seorang penerjun payung dari TNI mendarat darurat di pohon palem setinggi 3 meter di halaman rumah warga di Jagakarsa, Jakarta Selatan. Insiden diduga terjadi akibat dampak angin kencang. Ketinggalan satu, hujan lagi hujan angin. Dari video amatir, seorang anggota TNI penerjun payung terombang-ambing di udara saat angin kencang terjadi. Warga kemudian membantu menurunkan parasut yang tersangkut di pohon palem setinggi 3 meter di halaman rumah warga di kawasan Jagakarsa, Jakarta Selatan. Sang penerjun payung tidak mengalami luka. Peristiwa ini terjadi saat prajurit sedang latihan terjun payung diterpa angin kencang pada Kamis siang. Anggota yang tidak dapat mengendalikan parasutnya terpaksa harus mengikuti arah angin hingga mengarah ke permukiman warga.